Halò a chàirdean, fàilte oirbh do Chòmhraidhean Cruthachail. Sreath agallamhan le luchd-ealain a thèid a lìbhrigeadh le buill ealantais. Mura h-eil sibh eòlach air Ealantas, 's e com-pàirteachas ealain gun phrothaid a th' annainn, a bhios a' brosnachadh co-obrachadh agus com-pàirteachas eadar luchd-ealain agus buidhnean ealain Ghàidhlig gu h-eadar-nàiseanta. Is mise Joy Dunlop agus 's mi a bhios sa chathair an turas seo agus abair gur e tlachd a th' ann dhomh. Nis, is dòcha nach eil fios agaibh gur e an Cèitean Mìos nan Gàidheal ann an Alba Nuadh. 'S mar sin, nach gabh sinn sgrìob thairis a' chuain airson còmhradh a chur air neach-ealain na mìosa, Emily NicEòghainn à Bradan Press. Ciamar a tha thu, Emily? Glè mhath, glè mhath, tapadh leat, agus tapadh leat airson cur cuireadh thugam a bhith an seo. Ah, uabhasach snog a bhith nad chuideachd agus a bhith a' cluinntinn do naidheachd. Nise, tha mise eòlach ort, ach 's cinnteach gu bheil tòrr dhaoine a' coimhead air seo nach eil. 'S mar sin, an inns thu beagan dhuinn mu do dheidhinn? Innsidh. So, tha companaidh fhoillsichidh agam ann an Alba Nuadh, agus tha sinn ann an Halifax. Well, tha sinn ann am Baile nan Loch, no Dartmouth sa Bheurla, a tha dìreach ri taobh Halifax. Agus bidh sinn a' foillseachadh, well, bidh mi ag ràdh sinn, ach 's e dìreach mise a th' ann. Tha tòrr dhaoine ann an saoghal na Gàidhlig. Sin a dh'inns iad dhomh, feumaidh tu royal we a chleachdadh fad na h-ùine ma tha companaidh agad. So, okay, so tha sinn a' foillseachadh leabhraichean mun a' Ghàidhlig, mu chultar is cànan na Gàidhlig agus cultaran eile, cultaran Ceilteach eile, ann am Beurla agus ann an Gàidhlig agus ann am Fraingis, gu ruige seo. So, sin a tha sinn a' dèanamh agus bidh sinn a' foillseachadh bàrdachd agus nobhailean grafaic. Tha dà nobhail ghrafaic a' tighinn a-mach a dh'aithghearr agus leabhraichean cloinne agus non-fiction agus dè eile? Rudan eile. So. Uill, tha fhios gu bheil thu ann an Alba Nuadh an-dràsta, ach chan ann à Canada a tha thu bho thùs, an ann? Chan ann, chan ann. 'S ann à Chicago a tha mi bho thùs, agus an uair sin thòisich mi ri Gàidhlig ionnsachadh aig an oilthigh ann an Illinois, faisg air Chicago, agus bha tidsear agam an sin bhon Eilean Leòdhais. Agus an uair sin chaidh mi gu Oilthigh Obar Dheathain airson bliadhna, agus Gàidhlig ionnsachadh agus cùrsaichean Ceilteach a dhèanamh cuideachd. Agus an uair sin dìreach chùm mi a' dol leis a' Ghàidhlig. So, thòisich mi ri Gàidhlig ionnsachadh ann an Alba, agus o chionn 10 bliadhna, no, o chionn dusan bliadhna, thàinig mi seo airson a' chiad turas gu Alba Nuadh, agus dh'imrich mi seo o chionn 10 bliadhna. Agus tha mi air a bhith seo. Gu dearbh. Agus mar bhan-Ameireaganach, dè thug ort ùidh a ghabhail sa Ghàidhlig sa chiad dol a-mach? Deagh cheist, agus chan eil sgeul agam. Well, an rud a thachair, bha mi ag èisteachd ris an rèidio, agus tha prògram anns na Stàitean air a bheil Thistle and Shamrock. Agus 's e prògram ceòl Ceilteach a th' ann. Agus chuala mi òran luaidh le Cathy Ann NicPhì, Fliuch an Oidhche. Agus gu h-obann, like, flipped a switch, agus thuirt mi rium, 's e sin an ceòl as brèagha a chuala mi riamh, agus an cànan as brèagha a chuala mi riamh, agus feumaidh mi a ionnsachadh. Agus, like, dh'atharraich mo bheatha gu h-obann. Dìreach le aon òran. So, sin as coireach gu bheil mi cho dèidheil air na h-ealanta de Ghàidhlig, tha iad cho cudromach airson daoine ùr a tharraing a-steach. So. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin a tha tòrr dhaoine ag ràdh, gur e an ceòl a tha a' greimeachadh orra sa chiad dol a-mach. Agus 's coltach gur e slighe a ghabh thu a-staigh do dh'fhoghlam an toiseach, tha fhios gur e dotair acadaimigeach a th' annad. Agus Son mo pheacaidhean. Ciamar a dh'atharraich, mar gum biodh, do bheatha foghlam a bhith a' foillseachadh leabhraichean? Well, Deagh cheist. So, bha mi nam òraidear aig oilthigh anns na Stàitean. Agus an uair sin, nuair a thàinig mi seo gu Alba Nuadh. So, 's ann à Alba Nuadh a tha an duine agam. Agus tha sinn a' fuireach anns an taigh a bh' aig phàrantan. So, tha esan air a bhith ann fad, you know, fad, well, tha esan air a bhith ann an Canada fad, bha e a' gluasad siud 's seo. Ach nuair a thàinig mi seo, bha mi an dùil gum biodh obair, gum bithinn-sa obair a lorg ann an àite air choreigin, aig oilthigh air choreigin. Agus cha do lorg. Well, lorg mi obair pàirt-ùine. Agus an uair sin, you know, cha robh mòran ann. Tha an aon seòrsa trioblaid an seo le obair, agus an economy, chan eil an economy ro mhath an seo, agus tha an aon seòrsa trioblaid a th' ann an seo. 'S e an aon seòrsa trioblaid a th' ann an seo a th' aig na h-eileanan ann an Alba. You know, chan eil an economy ro mhath, agus chan eil tòrr suidheachaidhean ann, agus 's agad, so, tha e doirbh, bha e ro dhoirbh suidheachadh làn-ùine. Chan eil ach aon suidheachadh làn-ùine ann an linguistic anthropology air fad a' mhòr-roinn, agus cha d' fhuair mi e gu mì-fhortanach. Bha e eadar mise agus fear eile, agus fhuair am fear eile e, bha e native-born Canadian a bh' ann, so chan eil fhios agam dè thachair an sin, agus 's e rud truagh a bh' ann, oir a-nis chan eil duine sam bith làn-ùine aig an oilthigh ud a tha a' dèanamh na Gàidhlig. Ach tha Gàidhlig aig Oilthigh Saint Francis Xavier, Oilthigh Naomh Francis Xavier, agus aig Cape Breton University. So tha sin math. Yeah, agus tha e cho cudromach, tha mi a' creidsinn gu bheil e cho cudromach gum bi a' Ghàidhlig anns na h-oilthighean cuideachd, agus aig gach ìre den t-siostam. So, aye, so an uair sin, you know, bha mi a' sireadh obair, bha mi fhathast a' sireadh obair, agus chan eil tòrr obair ann. Ma tha, gu mì-fhortanach, ma tha ceum air an CV agad mar a th' agamsa, you know, bidh iad a' toirt sùil air agus bidh iad ag ràdh, "Oh, overqualified, overqualified, overqualified." Cha d' fhuair mi fiù 's, you know, obair aig an leabharlann seo, you know, cuir leabhraichean air ais an seo. So smaoinich mi, well, dè eile a th' agam ri dhèanamh, so sgrìobh mi leabhar agus thòisich mi companaidh fhoillseachaidh. Ach cha robh sin out of the blue. You know, bha mi, nuair a bha mi san àrd-sgoil, bha companaidh fhoillseachaidh beag agamsa. Ach bha mi a' foillseachadh zines, fanzines, 's agad. Ceangailte ri, outing myself here, ceangailte ri Blake Seven. So 's e nerd mòr a th' annamsa, feumaidh mi ràdh. So, chan eil fhios agam gum bi fios aig, gum bi a h-uile duine a' cuimhneachadh air Blake Seven, ach thàinig e a-mach eadar 1978 is 82, tha mi a' creidsinn, agus an uair sin bha fandom mòr anns na Stàitean agus bha conventions ann agus a h-uile sìon. So, b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' dol ann. Agus, oh, bha e cho spòrsail 's a ghabhas, agus bha na daoine a bha an sàs cho spòrsail. Agus b' àbhaist, so b' e sin ron eadar-lìon, aye, ron eadar-lìon. Okay, so bha sinn a' sgrìobhadh litrichean air ais 's air adhart. Bha pen pals agam ann am fandom. Agam fhìn, agus chan fhaca mi tuilleadh. Aye, aye, oh, bha tòrr pen pals agamsa cuideachd. So, ach bha fan pen pals agam agus bhiodh sinn a' sgrìobhadh air ais 's air adhart agus an uair sin a' foillseachadh fanzines agus bha litrichean-naidheachd ann agus a h-uile seòrsa rud. So, bha mi a' dèanamh sin agus fhuair mi obair aig photocopy shop, you know, gus a bhith a' dèanamh na zines, bha fàidh mi airson a h-uile rud, ach fhuair mi employee discount, so bha sin math, so bha mi a' foillseachadh dìreach mar sin. So, agus tha cuimhne agam, fiù 's ron a sin bha mo mhàthair ag obair ann an leabharlann aig sgoil, Agus 's e librarian a bh' innte an toiseach. Agus so, nuair a bha i ag obair air a' Masters in Library Science aice, bhiodh i a' toirt leabhraichean dhachaigh airson pròiseactan agus tha cuimhne agam gun do rinn mi alphabet book, Leabhar na h-Aibidil, fiù 's sin. Agus a-nis tha Leabhar na h-Aibidil againn a-rithist. So, tha mi dìreach a' dol ann an cearcall mòr agus thàinig mi air ais. Seo, agus seo am fear ann am Beurla, ach tha tionndaidhean againn ann am Fraingis agus ann an Gàidhlig a-nis cuideachd. So tha e a' faireachdainn a-nis mar cearcall mòr, you know, chaidh mi a-mach agus mu thimcheall agus air ais a-rithist gus an t-àite sona agam. Uill, tha e follaiseach nach e rud ùr a th' ann riut a bhith a' foillseachadh agus a bhith an sàs ann an sgrìobhadh agus leabhraichean, ach a bhith a' foillseachadh leabhraichean Gàidhlig, fiù 's ann an Alba Nuadh, a tha Gàidhealach, ach aig nach eil an aon uiread de Ghàidheil a tha fileanta ann an Gàidhlig. An e dùbhlan a bha sin, a bhith a' tòiseachadh air iomairt cho ùr agus cho mòr? Ò tha, 's e dùbhlan co-dhiù a bhith a' tòiseachadh company no sam bith. So, agus 's e dùbhlan a bhith ag obair ann am mion-chànan nuair a tha thu am measg luchd na Beurla. So 's e dùbhlan an sin. Agus 's e, 's agad, tha mi cho sgìth gu h-àraidh leis a' phandemic, ach tha, agus tha dùbhlan ùr a' tighinn suas a h-uile latha, ach dìreach, 's agad, tha e math dhòmhsa, bidh mise, like, mar eisimpleir, chan toil leam eacarsaich idir, mura h-eil e airson, mura h-eil amas ann, mar eisimpleir, cha toil leam a bhith dìreach a' coiseachd mu thimcheall. B' fheàrr leam a bhith a' coiseachd gu bùth, dhan bhùth, agus air ais, okay, 's e adhbhar, fìor adhbhar a th' ann. Agus 's e an aon rud le m' obair. So, agus, well, agus cuideachd le Gàidhlig ionnsachadh, chan eil mi airson a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig le work, nas motha, le worksheets. I mean, bha sin uile ann aig uair, ma tha sinn ag ionnsachadh an cànan idir. Ach a-nis, is fheàrr leam a bhith a' dèanamh rudan fìor agus a bhith ag ionnsachadh san dòigh sin. So, tha mise ag ionnsachadh a h-uile latha, tha mise fhathast ag ionnsachadh faclan ùra is, you know, dèanamh practice fad na h-ùine. So 's e, ann an dòigh, 's e, like, elaborate language learning scheme a rinn mi dhomh fhèin. Well, uaireannan 's e sin an dòigh as fheàrr airson a bhith ag ionnsachadh. Know thyself. Thug thu iomradh air a' chiad leabhar a dh'fhoillsich agus a sgrìobh thu. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Seadh, oh, well, agus tha dìreach seo. Tha a h-uile sìon an seo glan agus sgiobalta agus taobh a-muigh an camara tha dìreach, like, bird's nest de leabhraichean is stuth. Is co-dhiù. So, an leabhar agamsa. Well, thòisich mi le, so, tha blog agam cuideachd agus tha mi cho duilich don fheadhainn a bhios a' leughadh am blog agam oir cha do sgrìobh mi post fad còrr is bliadhna. Tha draft posts agam agus cuiridh mi rudeigin a-mach a dh'aithghearr. Ach sgrìobh mi post air a' chuspair sin air tattooan dona ann an Gàidhlig. So, chunnaic mi an toiseach, chunnaic mi post BuzzFeed le tattooan dona ann an Chinese characters. Agus gabh mo leisgeul. So nuair a leugh mi sin, agus tha Japanese agam cuideachd, so tha mi eòlach air, well, feadhainn de na caractaran, chanainn suas gu, like, 300 caractaran a dh'ionnsaich mi aig uair, cha chan gu bheil iad uile agam fhathast, ach co-dhiù. So bha sin inntinneach dhomh, agus o bha e cho èibhinn 's a ghabhas, agus smaoinich mi, tha mi a' smaointinn a bheil, saoil a bheil tattooan dona ann an Gàidhlig, agus bha. Agus tha barrachd ann an Gàidhlig na h-Èireann, ach tha iad ann an Gàidhlig na h-Alba cuideachd. So sgrìobh mi blog post mu dheidhinn, agus bha e cho, like, fhuair mi tòrr clicks air a' phost sin, agus tha fhathast, a h-uile latha bidh mu eadar 50 is 100 duine a' cliceadh air a' phost sin. So, tha e cho ainmeil a-nis. Agus smaoinich mi, och, well, tha barrachd agam ri ràdh air a' chuspair sin, so carson nach sgrìobh mi leabhar agus thuirt mo mhàthair rium, well, feumaidh tu leabhar, you know, leabhar spòrsail a sgrìobhadh seach rudeigin acadaimigeach. So sgrìobh mi e agus bha mi a' cur an glossary, briathrachas còmhla le bho diofar àiteachan, bha, you know, bha mi coimhead air Pinterest agus dè seòrsa beachdan is dè seòrsa rudan a tha na h-Ameireaganaich ag iarraidh. Tha tòrr Ameireaganaich ann. Agus 's e rud math a th' ann a-nis, tha na h-Ameireaganaich, 's e, tha Duolingo ann a-nis, agus tha Outlander ann, agus tha ùidh aca ann. Agus, you know, feumaidh sinn a bhith, well, 's e mo bheachd-sa a th' ann an seo, ach 's e mo bheachd-sa gum bu chòir dhuinn a bhith a' coinneachadh Ameireaganaich far a bheil iad. Le rudan a tha fìor, rudan a tha ceart, is rudan a tha fìor, is rudan a tha inntinneach, ach, you know, gum bi, 's agad, yeah, gu bheil thu a' freagairt air na... Aye, aye, like, meet them where they are, you know, and then take them by the hand. Agus lead them down the path. So sin feallsanachd agamsa. So aye, so bha mi a' sgrìobhadh an glossary agus an uair sin, bha dà, faigh mi luchd-deasachaidh gus a h-uile rud agus eadar-theangairean. So chan e native speaker a th' annam, obviously, agus bha fhios agam nach biodh na faclan as fheàrr agamsa son a h-uile rud neònach a tha na h-Ameireaganaich ag iarraidh a ràdh. So, you know, so bha dithis eile ag obair còmhla rium agus tha an stuth a sgrìobh iad, tha iad cho math 's a ghabhas, agus actually, sin an rud eile a tha cudromach leis a' chompanaidh seo, 's e gu bheil mi airson bhith pàigheadh na sgrìobhadairean agus na luchd proifeiseanta eile ag obair ann an Gàidhlig, agus 's e, well, dìreach, tha mi a' faireachdainn cho math nuair a tha mi a' pàigheadh daoine eile, you know, a tha ag obair, you know, agus a' sgrìobhadh, pàigheadh royalties agus a h-uile rud eile. So 's e rud math a th' ann, yeah, so co-dhiù. Agus can mar a tha mise, ma tha mi ag iarraidh leabhar a leughadh, tha mi a' dol dhan a' bhùth, mar a leugh mi air-loidhne, tha mi a' dol dhan a' bhùth, tha mi ga cheannach. Ach chan eil fhios agam idir ciamar a thachras an pròiseas a tha air cùl ghnothaichean mar gum biodh. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin, ciamar, can ma tha leabhar ann a tha thu ag iarraidh fhoillseachadh, dè seòrsa slighe a ghabhas tu? Ò, mo chreach. Well. Gu siompalta. Shaoileadh tu gum biodh e simplidh. Ach chan eil. Well, ann an dòigh, aha. Ach, so, ma tha, okay, so bhuamsa, okay, so na rudan a tha mise a' faicinn, okay, so bidh ùghdar a' tighinn thugam, agus bidh mi a' leughadh an làmh-sgrìobhainn aca, agus tha mi cho duilich, tha tòrr, tha pile, tha poidhle agam a-nis, mar a tha iad ag ràdh ann an Cape Breton, tha poidhle agam a-nis, agus chan eil feum agam air clone, ach, so, agus bidh mi a' leughadh an làmh-sgrìobhainn aca, agus ma tha e math, of course, ach cuideachd ma tha e a' dol leis na rudan eile a tha Clò Bhradan a' foillseachadh, you know, ann an category air choreigin agus gum bi, agus tha mi duilich ach feumaidh gum bi, gum bu chòir dhomh tabhartas fhaighinn, tabhartas fhaighinn son a' phròiseact, no tòrr a reic. Okay, so, you know, feumaidh gum bi airgead a' tighinn a-steach ann an dòigh, ann an, yeah, dà dhòigh, dà dhiofar dhòighean. So, agus mura h-eil, well, tha mi duilich, dè nì sinn. So, an uair sin bidh iad a' faighinn cùmhnant bho Chlò a' Bhradain, agus bidh sinn a' leughadh agus a' bruidhinn mu dheidhinn agus bidh sinn a' cur ar n-ainmean ris, gabh mo leisgeul, agus an uair sin bidh an ùghdar, like, a' sgrìobhadh no a' cur crìoch air an làmh-sgrìobhainn sin. Agus an uair sin bidh mise ga dheasachadh an toiseach, agus an uair sin bidh mi ga chur a-mach gu neach-deasachaidh a tha fileanta cuideachd, cuideigin ann an Alba, no Alba Nuadh, agus bidh iadsan, 's e seòrsa copy editor slash proofreader ann an sin. Agus bidh mise a' dèanamh an typesetting san làithean seo, a' mhòr-chuid. So nì mi sin, agus an uair sin bidh sinn ga leughadh a-rithist, son copy editing. Agus aig an aon àm, bidh mi ag obair air a' chòmhdach, so bidh mi, rinn mise feadhainn de na, well, tha dà dhiofar rud ann, tha dealbh a' chòmhdaich agus dealbhachadh a' chòmhdaich, agus feumaidh mi aideachadh nach eil a' Ghàidhlig ro mhath. Son seo, tha aon fhacal, dealbh, dealbhachadh, agus tha e a' mìneachadh, like, còig diofar rudan, so. Chan eil sinn feumach air tuilleadh fhaclan anns a' Ghàidhlig. So, mar as, you know, nuair a tha mi a' sgrìobhadh na h-emails agam, bidh mi, dealbhachadh, designing, dealbhachadh, you know, drawing, dealbhachadh, painting, like, well, I'm painting ann cuideachd. Ach co-dhiù, so, bidh mi a' cur an còmhdach ri chèile ann an dòigh air choreigin, 's dòcha còmhla ri neach-dealbh eile, agus fhios agad, nuair a tha thu a' dèanamh còmhdach, 's e, chan e dìreach a' front cover a th' ann, tha, 's e rud mar seo, agus tha e a' nochdadh mar seo air a' choimpiutair leis front cover, spine agus back cover. So, you know, agus an uair sin feumaidh mi innse dha na h-ùghdaran gum bu chòir dhaibh dealbh proifeiseanta fhaighinn. Ach leis an leabhar seo air a' bhoc, dh'fheumainn rudan a dhèanamh aig an taigh aice oir bha sinn ann an lockdown, sa chiad lockdown a bh' againn, agus a-nis tha Alba Nuadh ann an lockdown a-rithist, agus tha sinn a' feitheamh air, fhuair mi maoineachadh airson dealbhadair proifeiseanta, airson dealbh a thogail airson leabhar eile againn, ach a-nis tha sinn dìreach a' feitheamh, you know. So, 's e slighe mhòr a th' ann. Slighe mhòr, slighe mhòr. Agus chan eil sinn fiù 's leth-chuid den t-slighe, you know. Bidh daoine, tha fhios agam, tha mi cho duilich, tha fhios agam gum bi na h-ùghdaran a' saoilsinn, carson a tha sinn a' toirt ùine mhòr, ùine cho doirbh mhòr leabhar a chur a-mach? Nach eil e simplidh? No, chan eil, chan eil e simplidh idir. Chan eil e simplidh ann idir. Nuair a tha an leabhar fhèin air a dhealbh, dè an ath cheum a bhios ann? Oh, jeez. An ath cheum, well, feumaidh e dol dhan clò-bhualadair, right? Agus an uair sin bidh mi a' faighinn, agus tha mi a' feitheamh, dìreach an-diugh, tha mi a' feitheamh air bogsaichean a bhios a' tighinn dhan doras agam le G airson Gàidheal. So, bidh thu a' faighinn, so, tha proofing process aig a' chlò-bhualadair cuideachd. Agus sin an ùine, sin an àm as miosa. Bidh thu, you know, bidh thu san leabaidh agus gu h-obann, an do rinn mi mearachd? No, tha mearachd ann. Fiù 's an-dè, smaoinich mi gum faca mi mearachd ann an G airson Gàidheal, oh no, chan e G airson, ann an J'ai comme Gaël, ann am Fraingis. Smaoinich mi gun robh mearachd ann, agus cha robh, ach fad mionaid, dìreach, stad mo chridhe. Tuigidh mi sin, eòlas air sin, cuideachd, bhon ag obair air clàran. Aye. Agus an uair sin, feumaidh tu an uair sin an leabhar a chur anns na bùithtean, agus sin an rud as miosa. Chan eil distributor mòr againne, well, tha distributor againn ann an Canada. Gabh mo leisgeul. Agus tha, ach chan eil distributor againn ann an Alba ach Comhairle nan Leabhraichean ann an dòigh, ach feumaidh sinn fhèin a-nis na leabhraichean againn a reic dha na bùithtean. Agus, you know, feumaidh tu gach bùth, bhith sgrìobhadh gu gach bùth, agus feumaidh mi ràdh, leis na lockdowns, tha e air a bhith ro dhoirbh. You know, a-nis, you know, chuala mi gu bheil sibh fhèin a' fosgladh a-rithist. Well, tha na bùithtean air am fosgladh. Tha na bùithtean a' fosgladh co-dhiù, aye, so feumaidh mise bhith sgrìobhadh dhaibh a h-uile latha. Ach chan eil ùine agam, tha leabhraichean eile agam ri dhèanamh. So, yeah, feumaidh mi, like, marketing, barrachd marketing, agus tha cuideigin gam chuideachadh leis na meadhanan sòisealta a-nis. Ach sin e. Agus tha mi air a bhith lobbying leis na ministearan an seo, foghlam agus cultar agus, you know, barrachd maoineachaidh fhaighinn agus tha e dìreach cho, so, yeah, feumaidh tu dol gu, mura h-eil distributor agad, feumaidh tu fhèin a dhol gu gach bùth agus tha na bùithtean fhèin cho trang. Dìreach cho trang. Agus cha bhi iad a' freagairt emails agus ma tha thu a' fònadh, you know, uaireigin bidh thu a' ruigsinn cuideigin. Agus, yeah, tha e doirbh. Tha e sàrachail nuair a dh'fheumas tu a dhèanamh. Agus bu toil leam leabhraichean a reic dha na sgoiltean ann an Alba, ach gu ruige seo chan urrainn dhomh. Agus chan urrainn dhuinn. Agus so tha sinn ag obair, 's e trioblaid gu tur eile ann an sin. So tha sinn ag obair air sin, agus tha sinn a' feuchainn ri leabhraichean a reic dha na sgoiltean an seo. Agus tha diofar buidhnean, mar eisimpleir, tha Canadian Parents for French, non-profit a th' againn an seo, so reic sinn leabhraichean ann am Fraingis dhaibh, agus tha sinn ag obair còmhla ri bùth leabhraichean cloinne an seo, tha e cho math 's a ghabhas, agus bidh iadsan a' reic leabhraichean dhan Book Bureau a th' againn an seo, far am bi tidsearan a' ceannach leabhraichean le airgead a fhuair iad bho na sgoiltean fhèin, well, bhon t-siostam fhèin, agus yeah, 's e Crazy Quilt ann, bidh diofar bùithtean agus buidhnean agus daoine agus, you know, chan urrainn dhuinn book launches, chan urrainn dhuinn leabhraichean a chur air bhog aghaidh ri aghaidh a-nis cuideachd, agus tha sin cho doirbh cuideachd, you know, cha bhi thu a' reic leabhraichean air-loidhne san aon dòigh a bhios daoine gan ceannach aghaidh ri aghaidh. Yeah, so tha sin doirbh cuideachd. Gabh mo leisgeul, 's e novel a bh' ann. Ach tha mi a' smaoineachadh gur e cnag na cùise a tha sin, gur e tòrr obrach a th' ann, slighe dhùbhlanach a tha romhad, ach aig a' cheann thall, feumaidh gu bheil na leabhraichean a tha thu a' foillseachadh agus an dìleab a tha thu a' fàgail leotha, feumaidh gu bheil sin a' toirt tlachd dhut a bhith, well, gun fhiach e. Tha, tha, gu deimhinne, tha sin, 's e sin an rud a tha a' toirt tlachd dhomh. Tro na rudan beaga a tha a' tachairt gach latha. Yeah, sin a, you know, a big picture. Agus sin, yeah, tha mi a' faireachdainn math mun sin gu deimhinne. Aye, bha rudeigin agam ri ràdh air a sin cuideachd, dè bh' ann? Dh'fhalbh e, gabh mo leisgeul. Sin a bhuail ormsa, mhothaich mi o chionn ghoirid gu bheil thu air a bhith trang a' foillseachadh leabhraichean agus 's e eadar-theangaichean a th' annta de sgeulachdan a bha againn ann an Alba cuideachd, Anna Ruadh, Anne of Green Gables, cuimhne agam gun do leugh mi sin nuair a bha mi òg, ach cuideachd sgeulachdan a bh' agaibh thall ann an Cape Breton. Agus an e pròiseact gu tur diofraichte a tha sin nuair a tha thu ag obair le eadar-theangachadh seach sgeulachd as ùr. Ò, 's e, gu deimhinne. Agus tha sinne airson an dà rud fhoillseachadh, gu cinnteach. Chanainn-sa gu bheil e, tha e nas fhasa bhith a' foillseachadh eadar-theangachaidhean. Tha e nas fhasa. Well, ach chanainn nach robh Ann an Ruadh furasta idir. Air sgàth 's gur e, 's e leabhar fada a th' ann. So, 's e pròiseact caran complicated a bha sin. Agus leabhar air a bheil fèill cuideachd, agus nuair a tha daoine eòlach air sgeulachd agus gu bheil, is gu bheil iad mion-eòlach air a' chainnt fiù 's a th' anns an leabhar, feumaidh gu bheil fìor dheagh eadar-theangair a dhìth ort. Ò, feumaidh, agus chanainn-sa gu bheil, bha rinn Mòrag Anna obair dìreach sgoinneil air an leabhar sin. Agus feumaidh mi aideachadh gun do dh'fhàs mo chuid Gàidhlig fhèin nas fheàrr dìreach tron phròiseas a bhith ga leughadh agus ga dheasachadh agus, you know, bha, wow. So, you know, bha na sgilean leughaidh agamsa, bha iad a' fàs nas fheàrr agus bha mi a' faireachdainn sin, like, ha, wow. Agus bha mi a' faighinn a-mach às dèidh sin gun do thàinig na sgilean sin, gun do leudach na sgilean eile agam ann an Gàidhlig, like, bha mo chuid, agus a-nis tha iad a' dol sìos a-rithist, gabh mo leisgeul. Ach bha mi a' faireachdainn gun do dh'fhàs mo chuid Gàidhlig nas fheàrr san fharsaingeachd às dèidh dhomh an leabhar sin leughadh, agus bha sin, a' chuid sin, yeah, 's e rud mìorbhaileach a bh' ann an sin. Ach gabh mo leisgeul, dè bha sinn ag ràdh? Ò, eadar-theangaichean. Aye, na leabhraichean goirid, tha iad beagan nas fhasa. Ma tha thu ag obair còmhla ri luchd, well, eadar-theangadairean math, ma tha iad ann agus ma tha iad saor, agus ma tha iad deònach, an uair sin tha e cho math. Agus feumaidh tu, mar as àbhaist, feumaidh tu na comharraichean ceannach cuideachd. Ach cha robh comharraichean ann le Ann an Ruadh, agus sin as coireach gun b' urrainn dhuinn sin a dhèanamh, feumaidh mi aideachadh. So, ach b' fheàrr leam, well, agus tha fhios agam gum bi feadhainn a' càineadh eadar-theangaichean, you know, chan eil, tha iad ag ràdh, well, carson nach eil a h-uile, carson nach eil barrachd leabhraichean tùsail, you know, ann an Gàidhlig ann. Agus bhithinn-sa ag ràdh, well, sgrìobh iad. Dìreach sgrìobh iad. Agus tha mi, you know, tha e a' toirt ùine, agus tha e a' toirt ùine. So, beag air bheag, tha mi a' togail companaidh agus a' togail na leabhraichean agus tha mi a' leughadh làmh-sgrìobhainnean an-dràsta. 'S e, tha am Briathrachas co-dhiù, na faclan. So, ach, tha mi a' leughadh làmh-sgrìobhainnean a-nis, agus 's e leabhraichean tùsail ann an Gàidhlig a th' ann, annta. Agus so, 's agad, you know, tha a h-uile seòrsa rud ann, agus feumaidh mi ràdh, nuair a tha Mòrag Anna ag eadar-theangachadh rudeigin, Mòrag Anna NicNèill, agus so, dh'eadar-theangaich i Bana-phrionnsa Phoca Phàipeir cuideachd, Paperback Princess. Agus, you know, bidh mise a' leughadh, agus 's e, tha ise ag atharrachadh an teacsa, you know, tha, gabh mo leisgeul, tha na faclan agam airson seo ann am Beurla ach chan ann ann an Gàidhlig. Ach 's e, you know, 's e teacsa, you know, becomes a Gaelic book. Tha ise gan eadar-theangachadh. So 's e sgil diofraichte a th' ann, nach e, a bhith eadar-theangachadh. Ò, 's e, 's e. Agus tha iad cho math do luchd-ionnsachaidh cuideachd, seach clann a-mhàin. Like, you know, feumaidh sinn eisimpleirean nàdarra agus feumaidh sinn a bhith, feumaidh luchd-ionnsachaidh a bhith a' leughadh eisimpleirean de Ghàidhlig nàdarra agus Gàidhlig ceart. Well, chan e dìreach Gàidhlig ceart, ach Gàidhlig nàdarra. So tha na leabhraichean math airson sin cuideachd. So, you know, chan eil, you know, feumaidh mise sùil a chumail air, like, balance eadar, you know, leabhraichean a chaidh eadar-theangachadh seach agus leabhraichean a chaidh sgrìobhadh ann an Gàidhlig. Agus tha mi an dòchas gum bi, you know, gum bi sin a' leudachadh am balance againn. Agus ma bhios sgrìobhadairean a-muigh an sin aig a bheil miann air sgrìobhadh no aig a bheil sgeulachdan aca fhèin, ciamar a gheibh iad grèim ort agus air a' chompanaidh Bradan Press? Ò, 's e, well, tha, gabh mo leisgeul, 's e bradanpress.com. Agus an uair sin tha duilleag contact ann, agus cuideachd, chuir sinn, tha mi a' creidsinn gun do chuir mi duilleag submissions ann cuideachd, fuirich fhad 's a bheir mi sùil air. Agus ma bhios iad air meadhanan sòisealta cuideachd, bidh fo Bhradan Press air meadhanan sòisealta, aye, ach 's fheàrr leam a bhith a' faighinn postaidh bho ùghdaran, bho sgrìobhadairean seach Facebook message, oir tha e ro fhurasta a bhith a' call na DMs agus a leithid sin. So yeah, tha postaidh nas fheàrr fad na h-ùine agus aye, tha duilleag submissions againn. Agus feumaidh mi ràdh cuideachd gu bheil, ann an Alba co-dhiù, tha tòrr taic ri fhaighinn cuideachd do sgrìobhadairean, tha e cho math, yes, tha aodach orm. Agus so, tha mi a' creidsinn gu bheil, dè th' ann, Scottish Book Trust New Writers Awards, agus tha Comhairle nan Leabhraichean, tha iadsan a' dèanamh obair. Aye, aye. So leugh, agus tha commissioning grants, faodaidh sibh cur a-steach airson na commissioning grants. Aye, so rach gu gaelicbooks.org cuideachd agus do sgrìobhadairean agus chì thu goireasan an sin cuideachd. Agus is, you know, 's e rud math a th' ann an sin. Agus, aye, agus cuir postaidh thugam ma tha beachd agad, agus chì sinn. Gu dearbh. Agus anns an ath cheist, mus dealaich sinn, dè an ath cheum, dè an ath rud a tha thu a' foillseachadh aig Bradan Press? Ò, well, 's e bliadhna trang a bhios againn, agus so dh'fhoillsich sinn, well, tha sinn a' foillseachadh aon leabhar an t-seachdain seo, agus a h-uile leabhar eile tha sinn a' foillseachadh am-bliadhna, bidh iad a' tighinn a-mach san fhoghar, tha mi a' creidsinn, dìreach a' pandemic chaos. So bidh dà novel graphic againn a' tighinn a-mach, agus seo duilleag, well, tha sinn fhathast a' deasachadh, ach seo duilleag bhon fhear aig Aonghas MacLeòid ann an Ceap Breatainn. Agus tha mi a' creidsinn gur e a' chiad novel graphic a chaidh a sgrìobhadh gu tùsail ann an Gàidhlig. So tha sin ann, agus tha novel graphic eile againn, agus 's e eadar-theangachadh a th' ann, ach 's e, tha an ùghdar a' fuireach an seo ann an Halifax, agus an eadar-theangadair ann an Toronto, so 's e production Canadian a th' ann an sin cuideachd. Agus dè eile a th' againn? Tha Tartans of Eastern Canada againn, sinn ag obair air sin. Agus tha sinn a' cur rud beag, you know, mar as àbhaist chan fhaic thu Gàidhlig anns na leabhraichean a tha air a' bhreacan agus kilts agus a h-uile sìon mar sin. Ach seo an subversive mission againn, son Gàidhlig a chur air ais anns na leabhraichean sin. So, Tartans of Eastern Canada, dè eile? Agus cuideachd bidh daoine aig na Highland Games a' ceannach leabhraichean mar sin agus feumaidh mi ithe. So, sin ann cuideachd agus an Latin Tattoo Handbook. So, chan e Gàidhlig, chan e cànan Ceilteach a th' ann an Latin, ach ann an dòigh, tha. So tha sin ann agus, oh, Luran agus a' Mhaighdean-Mhara, 's e sgeulachd eile bho Cheap Breatainn, agus, ach 's e sgeulachd bhon Eilean Bharraigh bho thùs, tha mi a' creidsinn, agus thàinig e gu Sanndraigh, gu Iona, ann an Ceap Breatainn, agus b' e an aon neach-dealbh a rinn na dealbhan airson Biorachan Beag is Biorachan Mòr, b' ise a' dèanamh na dealbhan airson Luran agus a' Mhaighdean-Mhara. Mermaids are hot. Ach 's e sgeulachd cho èibhinn is cho inntinneach a th' ann, so bidh sin math agus dè eile. Mòran a' dol, Emily. Tha tòrr ann, tha tòrr. Bidh tu ruite sna beagan mhìosan a tha ri teachd. Aye, aye, tha tòrr eile ann agus bidh sinn a' cur, chan eil a h-uile sìon suas air an làrach-lìn againn fhathast, so cùm sùil air an làrach-lìn againn agus tha litir-naidheachd againn cuideachd agus faodaidh tu post-d a chur a-steach airson litir-naidheachd againn fhaighinn, dìreach aon trip no dhà gach mìos, you know, chan e spam a th' ann. Agus, aye, tha YouTube againn le videothan agus chuir sinn leabhar-èisteachd saor an-asgaidh a-mach an-diugh airson Biorachan Beag agus Biorachan Mòr, agus chaidh a chlàradh le Ìomhar MacDhòmhnaill an seo, so 's e deagh Ghàidhlig Cape Bretonach, chanainn-sa, a th' air, agus, yeah, tha tòrr ann, tòrr ann. Tha, gu dearbh, agus a chàirdean, ma tha barrachd fiosrachaidh a dhìth oirbh mu rud sam bith a tha Bradan Press a' foillseachadh, no sna pròiseactan sa bheil iad an sàs, tadhlaibh air bradanpress.com no air na meadhanan sòisealta aca. Ceud mìle taing, Emily, son a bhith nar cuideachd, agus gur math thèid leat leis a h-uile rud sa bheil thu an sàs, agus tha mi an dòchas nuair a thogas am pandemic seo agus gum bi barrachd saorsa agaibh, gun tèid cùisean gu math leat leis na leabhraichean ùra agus na h-iomairtean ùra cuideachd. Tapadh leibh gu mòr, Joy. Agus ceud mìle taing dhuibhse aig an taigh a tha air a bhith cuide rinn a-rithist, tha an tlachd a bhith a' cabadaich anns a' Ghàidhlig. Cumaibh sùil air làraich-lìn Ealantais agus bidh còmhraidhean agus cèilidhean eile againn san àm ri teachd. Tìoraidh an-dràsta.